E hecho ta cu no ta tur mucha por habri aña escolar nobo den mesun forma. Tin un grupo grandi di mucha cu pa un of otro motibo no tin manera pa cumpra material escolar. Cu esaki den mente, ATV ta uni na un bunita causa y Francia a conversa mas trempan cu nos colega Alejandra Forrero, cu ta representa nos den esaki. Mi ta sinta aki cu mi colega Alejandra, cu ta representa nos den un radioton pa prome biaha ATV, tambe ta coopera cu un bunita causa aki na di radioton. Conta nos un tiki mas. Asina mes cu bo ta bisa, Franci, esaki ta e prome aña cu ATV via di Pulso Latino tambe nos ta yuda un causa hopi bunita cu ta pa yuda a niña muchanan pa bay back to school, fundacion di pa nos comunidad. E ta e muchanan cu nos ta bay yuda, nos ta varios medio di comunicacion hunto cu ATV. ATV esaki ta su prome aña, pero Radioton mes tin 3 aña consecutivo haciendo e evento aki cu ta un jornada actually di 24 ora na unda nos ta cuminsa caba for di 6 or y el a caba mañan diasabra 6 or na Palm Beach. Nos ta bay ta einan hunto a Caliente, Cool FM, Fresh FM, tambe cu ATV via di Pulso Latino. Nos ta bay invita tur e comunidad pa bay cerca nos na Palm Beach y nan por hiba tur útiles escolares, donacion, tur cosnan pa e muchanan por bay back to school cu un sonrisa. Esaki ta algo pa nos hopi great, paso tin biaha hendenan no tin pa duna su muchanan útiles escolares, anto p'esey mes nos ta uni y nos ta yuda e causa aki. Seguramente un bunita causa. Tin mas o menos un estimado di cuanto mucha asina cu boso lo kier yuda cu henter proyecto? Si, nos a bisa cu den 3 aña consecutivo nos a papia cu nos colega Juan Carlos, anto el a bisa prome aña tabata 300, di 2 aña tabata 500 y meta aki ta 1000 tas y 1000 kits pa 1000 mucha, pero nos ta gradici cu nos a pasa caba e meta ey. Anto tambe nos kier gradici tur sponsor, comercio y hende cu tambe ta yudando e causa bunita aki. Paso esey ta nos futuro di mañan. Yuda muchanan ta e futuro di mañan, nan ta bay ta su estudio, e ta bay ta e futuro di Aruba, anto p'esey mes nos mester coopera cu esey. Mi ta kere sigur un bunita iniciativa y danki pa representa ATV den e bunita causa aki nan. Pues, televidente, bo ta invita pa bo tambe asina bay yuda un tiki na Palm Beach Plaza entre 6 or di mainta te 6 or di atardi. Nos a cuminsa caba for di 6 or di atardi, di awe diabierna, te 6 or di atardi di mañan diasabra. Y nos ta bay tin full evento, nan zumba, diversion pa muchanan, juegos, mehor dicho. Mi ta invita tur hende pa bay join nos y nos ta bay pasa un bon ambiente. Masha danki, Ari. Para Aisha, ta bon pa nos menciona tambe cu no ta solamente recaudacion di fondo tambe tin, pero tur esnan cu por ta cu hibra un par di pen extra cu nan a compra. Correcto, esey cualkier cos cu por spare, ta mas cu bon bini pa yuda e muchanan cuminsa nan aña escolar di un bon dia. Asina mes.